Doğal yollarla bir şey yapabilir miyiz? Sürekli sıvı almak o balgamı aslında biraz seyrelteceği için balgamı çıkartmayı kolaylaştıracaktır. Sıvı almak, su içmek tabii ki en başta, ama onun dışında bitkisel çaylar olabilir. Çok sıcak olmamak şartıyla, çok soğuk olmamak şartıyla bol bol sıvı almak işe yarayabilir. İnatçı öksürüklerde aslında bir kaşığın ucuyla bal alıp onu yutmak boğazı hafiften rahatlatabilir. Ya da yine çok inatçı öksürüklerde önerebileceğimiz bir şey, banyoya girin, sıcak suyu açın, içerisi buharla dolsun. O buhar, su buharı öksürüğü rahatlatmaya yardımcı olacaktır. Suyun içine belirli şeyler katılıyor biliyorsunuz hocam, havluyla böyle. Onlardan yapmayalım mı? Onlardan da yapılabilir. Mentollü şeyler, işte klasik halk arasında bilinen Vicks gibi şeyler. Mentol de biraz hava yollarını rahatlatabilir, ama o da aslında çok koyduğunuz zaman biraz, özellikle ilk başlarda rahatlatmaktan çok daha da rahatsız da edebilir bir süre. Çok hafif bir miktarda onu suya koyup onun buharını çekmek, mentol içeren şeyleri faydası olabilir. Hatta bazen işte göğüse sürmek, aslında göğüse sürmek göğüsteki enfeksiyonu ya da işte öyle bir şey iyileştiren bir şey değil. Aslında oradan çıkan buharın hani burnunuzda çekilmesi ve o mentolün rahatlatıcı etkisinden kaynaklanan bir şey. Peki pastil? Pastil boğaz ağrısıyla bağlantılı anlatabileceğiniz bir şey. Öksürükle ilgili de belki çok hafif yatıştırıcı, boğazı yatıştırıcı etkisi olan pastiller olabilir. Ama yine şu söylüyorum, bunların hiçbiri tedavi değil. Bunları tedavi ettiğini düşünmeyin sadece. Yardımcı olmaz mı? Olabilir, ama tedavi etmiyor.